love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. You cannot save me, 'cause I don't need saving. Agent des Sables s'est lancé à sa poursuite. « Tu te débrouillais très bien, miaula-t-il. »« C'est faux, » s'emporta Petit-Fil, les yeux larmoyants. « À cause des grains de terre, je suis tombé dedans et je me suis fait mal aux griffes. » Il s'arrêta net devant la pouponnière en clignant des yeux. Alors il vit la silhouette noire et blanche d'Oiseau Pâle. « Petit-Fil, lança-t-elle en accourant, que s'est-il passé ?» Le chaton se jeta contre sa douce fourrure. « Je suis tombé dans un trou et je me suis mis de la terre dans les yeux. » Il leva la tête vers sa mère et elle entreprit de lui lécher le visage. « Ça va mieux ?» Elle attendit qu'il ouvre les paupières. Prudent, cela ne le piquait plus. Il secoua la tête pour chasser la terre de ses oreilles. « Je me suis fait mal aux pattes aussi. » L'oiseau pâle se pencha pour renifler. « Tu n'as rien, miaula-t-elle, rentrons. »« Petit-Fil, cria Agent des Sables, tu ne dois pas abandonner si vite. Laisse-le, miaula Oiseau Pâle. Il a eu peur. » Le chaton jeta un coup d'œil à son père. Ses yeux verts écarquillés trahissaient son inquiétude. « Je réessayerai plus tard, » se dit-il à contre-cœur. « Nous verrons, » fit Oiseau Pâle en poussant son fils vers la tanière. « Il doit apprendre. » Petit-Fil n'entendit pas la suite. La fourrure de sa mère crissait contre ses oreilles, tandis qu'elle le menait vers leur nid. Il se bloquait avec bonheur dans la litière garnie de laine de mouton. « Où est le fougère ?» demanda-t-il en voyant que la mère de Petite Écorce était partie et sourit des brumes. Le nid de la reine tigrée était vide et ses trois chatons, Petite Seigle, Petite Biche, Petit Cerf, n'étaient nulle part en vue. « Elle de fougère s'est rendue au tas de gibier, » répondit Oiseau Pâle en s'installant près de lui, sourit des brumes et partit chasser. « Ah bon ? Les reines ne chassaient pas, pourtant elles s'occupaient de leurs petits. » Oiseau Pâle soupira. La lande lui a beaucoup manqué le cours de ces dernières lunes, et ses chatons n'ont plus besoin d'elle. L'entrée de la pouponnière frémit au passage d'ailes de fougère, une odeur de lapin frais lui collait à la fourrure. La lande a beaucoup manqué à qui, lança-t-elle en s'allongeant dans son nid. À souris des brumes, lui a appris Oiseau Pâle. La rouquine se passa la langue sur le museau. Moi aussi, je n'ai pas senti le vent dans ma fourrure depuis trop longtemps, miaula-t-elle nostalgique. Et toi, ça te manque d'être sous terre demanda Petit-Fil à sa mère. Bien sûr, il n'en était pas convaincu. Qui voudrait passer toute la journée dans le noir? Aile de fougère enroula sa queue autour de ses pattes et dit « Tu ne creuseras plus de tunnel pour un moment, Oiseau Pâle. »
Et pourquoi s'enquit Petit Fil. La mise à bas a été difficile pour moi, expliqua sa mère. J'ai perdu Petit Canari, il me faudra du temps pour m'en remettre. Petit Fil fouilla son regard. Il n'arrivait pas jamais à savoir si sa mère était triste ou juste fatiguée. Pourquoi est-ce que ma soeur est morte? Tu l'as mal sortie? Chut, le moignon brusque des deux fougères. Le surpris Brun avait-il dit quelque chose qu'il ne fallait pas? Oiseau Pâle aimait bien parler de Petit Canari. Est-ce que le clan des étoiles la voulait? Insista-t-il. J'imagine que oui, soupira sa mère. Mais pas moi. Pourquoi le clan des étoiles l'avait-il laissé avec Oiseau Pâle? Peut-être voulait-il qu'il lui remonte le moral? La première règle dans l'art de creuser des tunnels, c'est qu'on est toujours plus fort qu'on ne le pense. Du coin de l'œil, Petit Fil aperçut une fourrure brune. J'ai touché ta queue, c'est toi le lapin maintenant. C'est pas vrai, si. Petite taupe et petite écorce se poursuivaient autour des pierres de chasse. La bruyère frémissait sur leur passage. Ajon des Sables poussa la pierre du bout du museau vers Petit Fil. Fais rouler celle-ci. Le chaton la fixa sans réagir. Pourquoi c'est toujours moi le lapin? C'est faux. Petit Fil rabattit ses oreilles pour ne plus entendre ses camarades jouer. Dressé sur ses pattes arrière, il posa les pattes avant sur la pierre en grognant, tenta de l'attirer vers lui. Son ventre se serra sous l'effort, pourtant la pierre ne bougea pas. Essayant avec une plus petite, Ajon des Sables en tira une autre. Patardant sortit alors de la tanière des anciens. Son pelage noir glissait comme une ombre contre les ajoncs gelés. Il est un peu jeune pour déplacer les rochers, dit-il. Il n'est jamais trop tôt pour commencer à apprendre, renifla Ajon des Sables. Moi, j'ai attendu d'être apprenti pour déplacer mon premier rocher, insista l'ancien en s'asseyant. Petit Fil serra les dents. Je vais y arriver, cracha-t-il dans ses moustaches. Il tira toutes ses forces, ses griffes dérapèrent, ses pattes arrière cédèrent sous lui. Il tomba en arrière en optant et atterrit sur la queue. Bien joué, petit lombric, lança Petite Taupe depuis les pierres de chasse. Je suis en train d'apprendre à rétorqua-t-il, les oreilles rabattues. Ne l'écoute pas, lui conseilla son père. Petite Taupe réfléchit comme un coureur des Landes. Il ne comprend pas la patience. Le cœur de Petit Fil se serra de vite. Devrait-il passer toute la journée à essayer de bouger ce stupide rocher pendant que Petite Taupe et Petite Écorce jouaient à lapin sur les pierres de chasse? Le miaulement des toiles de bruyère retentit dans l'air froid. Que tous ceux qui sont en âge de chasser se rapprochent du haut roc. Petit Fil pivota d'un bond. La meneuse s'était dressée au sommet de la pierre sombre au milieu de la combe du ralliement. Attends ici, ordonna Ajon des Sables. Elle traversa le camp et bondit dans la pompe sablonneuse. Patardant frôla le chaton. Essaie avec un caillou plus petit, suggéra-t-il. Petit Fil s'assit avec ses camarades et se dirigeait à la queue leu vers le haut roc. Feuilles de tranche et coureurs des cieux dévalèrent la pente, suivis par griffes rouges et rayons de l'aube. Fleur des prés et belle alouette qui levait déjà la tête vers leur meneuse s'écartèrent pour laisser les autres coureurs des Landes s'installer à côté d'elle dans la combe blanchie par la neige. Ajon des Sables se dirigea vers le groupe des creuseurs et s'arrêta à côté de Plume de Laine et Truffe de Noyer. Patardante d'un bond raide vint les rejoindre. Sa queue en apanache, le vieux creuseur salua Plume de Roseau d'un signe de tête. Le lieutenant du clan du Vent, assis au pied du haut roc, le salua en retour. Petite Écorce bondit vers Petit Fil, les yeux brillants. Tu viens pas? Petite Taupe détalait déjà au milieu des touffes d'herbe. Petit Fil cligna les yeux. Mais nous n'avons pas l'âge de chasser. Comment tu le sais? Rétorqua Petite Écorce.
Tu n'as jamais essayé, en plus, on ne s'assiera pas avec des guerriers, nous pouvons les observer de là. Du bout du museau, il désigna les herbes hautes qui bordaient les nids des coureurs des Landiens, tandis que Petit Fil craputait derrière Petite Écorce. Les bruyères à l'entrée du corps frémirent, Moustache de Lys et Baie Blanche hâtèrent de les rejoindre. Ça a commencé le matin, Moustache de Lys, à pas tardant, pas encore. L'ancien gagna le bord de la combre et se dressa sur ses pattes arrière pour stabiliser Moustache de Lys, qui descendait sur ses 3 pattes valides. Elle rejoignit les creuseurs tandis que Baie Blanche se dirigeait vers les coureurs des Landes de l'autre côté de la combe. Souris des Brumes était assis tout contre son compagnon, Patte de Lièvre. Le matou brun se tenait droit, comme s'il avait pris racine. Leurs chatons, Petit Seigle, Petit Cerf et Petite Biche se trouvaient non loin d'eux. Par ici, Petite Écorce poussa Petit Fil dans l'herbe près de Petite Taupe. Et eux, que font-ils dans la combe demanda Petit Fil en scrutant les 3 chatons. Je ne sais pas. Petite Écorce s'enfonça un peu plus dans l'herbe pour observer la scène. Chut, cracha Petite Taupe, j'essaie d'écouter. Ses yeux jaunes étaient rivés à la combe du ralliement. Étoile de Bruyère descendit d'un bond du haut roc et passa devant ses camarades jusqu'au centre de la combe. Souris des Brumes lissait fièrement la fourrure des oreilles de Petit Cerf. Patte de Lièvre du bout de la truffe pour sa Petite Biche et Petit Seigle en avant. Petit Seigle, Petite Biche, Petit Cerf. Lança Étoile de Bruyère. Petit Fil sentit Petite Écorce se crisper près de lui. C'est leur baptême d'apprenti. Petit Fil se pencha en avant. Plume de laine aura l'un d'eux, devina Petite Taupe. Mais Patte de Lièvre est un coureur des Landes, rappela Petite Écorce. Et alors, murmura Petite Taupe. Plume de laine se plaint depuis des saisons que le clan du vent a besoin davantage de creuseurs. Et Souris des Brumes voudra au moins que l'un de ses petits suive sa voie. Il jeta un coup d'œil à Petit Fil. Je suis désolé, pour toi être creuseur, ça doit être horrible. Petit Fil le foudroya du regard. Rageant des sables, dit que c'est la plus noble voie du guerrier. Évidemment, se moqua Petite Taupe. Il a tellement le bout dans les oreilles que ça lui a sans doute rempli toute la tête. Petit Fil sortit les griffes en bouillonnant de rage. C'est pas vrai. Petite Écorce se pressa doucement contre lui. Contente-toi de regarder la cérémonie, murmura-t-il. Petit Cerf conduisait ses sœurs dans la combe. Petit Seigle dérapa dans la descente glacée. Un ronronnement chaleureux résonna autour d'elle lorsqu'elle se redressa pour de bon. Nuage de seigle, déclarait Étoile de Bruyère en soutenant son regard. La nouvelle apprentie écarquilla les yeux. Ton mentor sera Belle Alouette. Nuage de seigle émit un ronronnement sonore lorsque la guerrière s'avança pour venir poser son museau sur sa tête. Mais l'Alouette transmet ta vitesse et ton ouïe perçante à Nuage de seigle afin qu'elle devienne à son tour une guerrière digne du clan du vent. La meneuse se tourna alors vers Petite Biche. Nuage de Biche, ton mentor sera Feuille de Tremble. Ce dernier dressa les oreilles et cligna les yeux comme il était surpris. La fourrure de Nuage de Biche se vita d'excitation. Elle bomba le poitrail lorsque son mentor traversa la combe pour la rejoindre. Feuille de Tremble reprit. Étoile de Bruyère transmet lui ton courage et ta force. Le coureur des Landes opina, puis il frôla l'oreille de son apprenti du bout de la truffe. Derrière Petit Cerf, dévisageait ses camarades. Il doit se demander qui sera son mentor. Petit Fil retint son souffle aussi excité que si la cérémonie avait lieu pour lui.
dirait que ce pauvre petit cerf va se retrouver avec plume de laine, maman la petite taupe. Nuage de cerf, pour ces étroits d'ouvrière, ton mentor sera coureur des cieux. Coureur des cieux, ta petite taupe, ce n'est pas un creuseur. Sauf la petite écorce, il fut soulagé pour son ancien camarade de tanière. Ce nuage de cerf ne sera pas obligé à s'entraîner sous terre. Il se sentit coupable. Il aurait dû être désolé pour lui qu'il ne devienne pas l'un des plus nobles guerriers. Étoile de bruyère, reprit coureur des cieux, transmet à ton apprenti tes talents de chasseur et ton agilité afin qu'il nourrisse son clan pour les lunes à venir. Des cris approbateurs s'élevèrent des coureurs des landes. Nuages de cerf, nuages de seigle, nuages de biche. Au bord de la combe, souris des brumes et pattes de lièvre entrelacèrent leur queue, les yeux brillants de fierté. Coureur des cieux s'étonna plume de laine et si fort qu'il couvrit les vivats. Pourquoi aucun apprenti n'a été confié à un creuseur? Demanda Truffe de Noyer, les yeux plissés. Que se passe-t-il? Lança à l'entrée du camp. Une chatte grise fixait ses camarades. Son pelage était couvert de terre. Souris des brumes se tourna vers elle. Salutations, Grise de Prune, dit-elle en se dandinant. J'ai bien peur que tu aies raté la cérémonie. Est-ce que Plume de Laine a eu un apprenti? Non, ils seront tous formés comme coureurs des landes. Tous, faits de trente des coureurs des cieux et Belle Alouette, seront les mentors des chatons de Souris des Brumes, annonça Étoile de Bruyère. Souris des Brumes, intervint Grise de Prune, tu ne veux donc qu'aucun de tes petits suive tes traces. La guerrière baissa le regard. Patte de lièvre se pressa contre sa compagne. Nous avons décidé que nous voulions qu'ils deviennent tous des coureurs des landes, déclara-t-il. Creuser du tunnel, c'est un travail dangereux. En chéri souverain des brumes. Les chatons sont de bons coureurs. Comme leur père, ils seront mieux dans la lande qu'au fond des tunnels. Truffe de Noyer s'avança d'un pas, la fourrure en bataille. Mais nous avons besoin d'apprentis dans les souterrains. Derrière lui, à Jean des Sables, et la parole. Au moindre que l'une, nous aurons petit fil. Le ventre du chaton se noie. Tu as trop de chance, petit lombric, se moqua petite taupe. La ferme, rétorqua intéressée. Étoile de Bruyère s'avança vers les creuseurs. Je sais que vous êtes déçus. Cependant, c'est une décision de Souris des Brumes et de Patte de lièvre. Donc, Truffe de Noyer soutint son regard. Le clan a aussi besoin de creuseurs, rétorqua Étoile de Bruyère. J'en ai conscience, reconnut-elle d'une voix douce, mais la mort de Feuille Brillante est encore fraîche dans les mémoires. Petite fille avait entendu Oiseau pâle évoquer la chatte tuée par l'effondrement qui avait estropié Moustache de Lys. Je devrais respecter le souhait des parents de ses apprentis, conclut la meneuse. J'imagine, répondit Truffe de Noyer en s'inclinant, lorsque la saison des feuilles vertes sera là et que la terre sera plus sèche, nous serons plus sûrs et plus adaptés à l'entraînement, reprit Étoile de Bruyère. Plume de l'air, le naine alla se placer devant Truffe de Noyer. Pourquoi ne nous as-tu pas prévenu que nous n'aurions pas d'apprentis? Tu l'aurais accepté plus facilement, rétorqua Plume de Roseau, et de Plume lança à pleine voix. Au moins, nous aurions su que vous nous respectiez encore. Évidemment que le clan du vent respecte ses creuseurs, le rassura Étoile de Bruyère. Quand la saison mauvaise nous apporte des lunes sans fin, de neige et de froid, nos creuseurs parviennent toujours à débusquer du gibier. Nous admirons votre savoir-faire et nous voulons vous aider à les préserver au cours des lunes à venir. Un grognement résonna dans la gorge de Plume de Laine. Comment, puisque tu ne nous donnes
aucun apprenti informé. Vous finirez par en avoir, lui assura la meneuse. Pour l'heure, la cérémonie est terminée. Elle se tourna vers Coureur des cieux. Montrez le territoire à vos apprentis. Elle s'inclina alors devant Feuille de Tremble et Belle Alouette. Formez-les bien. Petit Phil ressentit une gêne étrange lorsque Coureur des cieux bondit hors de la combe pour mener Nuage de Cerf vers la sortie. Belle Alouette, Feuille de Tremble et Nuage de Seigle et Nuage Biche s'élancèrent à leur suite. Comment les creuseurs obtiendraient-ils de nouveaux apprentis se demanda-t-il. Petit Taupe et Petite Écorce ne viendraient des coureurs des Landes. Est-ce que Petit Phil sera le seul à chargé de faire perdurer le savoir-faire des creuseurs? Petite Écorce se pressa contre lui. Agent des sables s'assura qu'Étoile de Bruyère choisisse un creuseur pour devenir ton mentor lorsque ton tour viendra. Oui, Petit Phil fit de son mieux pour sembler enthousiaste, mais voulait-il vraiment passer le reste de ses jours à creuser des trous et à pousser des rochers? Griffe rouge, rayon de l'aube et pattes de lièvre, lança plume de roseau au coureur des landes. Le tas de gibier au plus bas, nous devons chasser. Les lapins seront faciles à flairer par ce temps, répondit Griffe rouge, la truffe frémissante. Museau rosé bondit hors de la combe pour filer vers la sortie. Son pelage pâle brillant d'un éclat nacré sous les rayons du soleil. Pattes de lièvre lui envoie-t-elle pas enthousiaste? Allons chasser dans les hauteurs. Petit Phil regarda les muscles ondulés sous la fourrure brune du matou, tandis que celui-ci atteignait la sortie en 3 bonds nonchalants. L'envie lui serra le ventre. Je veux cavaler dans la lande, je veux sentir la caresse du vent et chasser les lapins sous le vaste ciel. Me ressentirait-il un jour le même désir de courir dans les souterrains obscurs? Outside blew his house with the blue little window and a blue Corvette.